Buenas yan håfa adai, estague i asuntu gi fino' CHamoru ginen i KUAM News. Presenta ni familian-miyu gi First Hawaiian Bank. Para u fansesion på'go na diha i lehislatura, ya segun i Speaker Theresa Terlaje, guaha siha 10 fotte na bill para u ma argumentu. Unu sa' i bill-ña si Senadora Amanda Shelton ni para u aproposito 25 miyon pesos para u mana'aya i programa ni gobietnu ni Local Employers Assistance, pat LEAP. Otro siha sa' i bill-ña si Senadora Telo Taitague ni para u ma establisa reglamentu lisensia para ahensia ni inadopta, yan i bill-ña si Senadora Sabina Perez ni para u na'mås adelånto sole source na procurement. Para u ma tutuhon i sesion gi alas 9 på'go na ogga'an. Mås asuntu, ma konfirma ni Ofisina ni Heredåt Abugåo na segun i rinikuesta ni Guam Police Department, mana'aktibu i Independent Investigative Team para u ma imbestiga un kåusa ni un embåtga unu na ofisiåt polisia. I video put ayu na susedimentu sa' mana'viral gi median sosiåt gi internet. Manmasangåni KUAM News na ti este ha' na biåhi na manmaresponde i polisia guihi guatu na lugåt giya Dededo. I spokesperson para i Heredåt Abugåo, si Carlina Charfauros, ha konfirma na esta ma imbestitiga ayu na sinisedi. Ti manmalago' i GPD mås para u ma sångan put este na kåusa. I uttimo na asuntu gi fino' CHamoru ginen i KUAM News para på'go na Lunes. I gobietnun CNMI si Ralph Torres sa' ma supina para u annok gi House na komitea nu mimbestitiga i gaston-ña yan i bitå-ña. Manå'i ni supina gi egga' ni ma'pos na Såbalu nu i Sergeant at Arms gi i House. I supina sa' dimanda na u gaige gi me'nan i komitea gi diha 10 gi Disembre gi alas 10:30 gi egga'an gi lehislatura giya Saipan. Si Torres sa' mamatinas nu ayu i Facebook video na series siha para u diskuti ayu siha ma achakiña. I supina sa' pasilista siette na punto nu dinifina sen seriosu na imbestigasion ni komitea nu sumåonao premio para bumueta, i gaston-ña na salåppe' yan reimbursement siha, ya sa' tåtte gi 2015 na såkkan, i nina'setbe ni Department of Public Safety na huldaneru siha para iyon-ña security, kontråta siha nu inembåtga representasion yan kolusion ligåt, inapåsen utility siha, yan inimbestigasion i federåt nu inembåtga lokkue' expenditures and resources i gobetnamento ni CNMI. Para i Guam News Network, guåhu si Ken Concepcion. I asuntu gi fino' CHamoru sa' presenta yan nina'fåtto ni familian-miyu gi First Hawaiian Bank. Say hello to the First Hawaiian Bank mobile app, where you get smart insights into your finances so you can make smart decisions with your money. With a daily personalized feed, you can compare your monthly income to spending. That's better. Discover where your money is actually going. You might be surprised. See what's essential and what isn't. The more you use the app, the smarter it gets. With insights from the First Hawaiian Bank mobile app, it all starts with yes.